1977 сыллаахха Мүрү орто оскуолатын бүтэрбитим. Онтон 78 сыллаахха манна бу историческай дьиэҕэ абитуриент быһыытынан кэлбитим. Ону омук тылыгар биир теманы билэрим ол кэлбитэ «Моя семья» диэн. Инньэ гынан биэһи ылбытым, история биэһи ылбытым, нуучча тылыгар бииригэр үһү ылбытым, бииригэр биэһи ылбытым. Инньэ гынан 23 бааллаах оччолорго историктарга конкурс, күрэс олус улахан. Бу дьиэ олохпор сүҥкэн улахан ураты оруоллаах диэхпин сөп. Бу дьиэ аудиторияларыгар Георгий Прокопьевич Башарин, Арсентий Егорович Мординов, Егор Егорович Алексеев, Иван Егорович Зыков, Анатолий Игнатьевич Гоголев.